Thangthang, nang i kipat nadingin hun amna ong nei o maw? Thangthang tawh kipatna thu ngen ni le. Na mit sip vo naupangte. Amen. Happy Sabbath. Tuni i lesson ding pen lesson kuana hi in a, a thulu pen vasate tawh zingsang an cih thulu hi a. Tuni i kam ngah ding pen ong sim ning maw? Isaiah a lian 41 a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi, ci hi. Tua le naupangte no i Pasian in a Elijah an ding in a vasate an puaksak cih tangthu na za un a, tuate gen ni aw. In no vasate in a no a dingin an hong puak le bang hong puak in na um ua le? Lung maw? Ai kei le vasa an maw? Ai kei le lung maw? Gul khawng maw? Ai kei le tangtel khawng maw? Ai kei le bang hong puak in na um ua, singgah khawng maw? No bang puak in na um ua? In tua le i Pasian in Elijah ding bang puaksak hiam en ni maw? Samaria gam khatah kumpi a sem Ahab kumpipa khat om hi ci. Israelte kumpipa maw? Tua kumpipa in a, Ahab kumpipa in a, a sep laitakin a, amah pen gilo mahmah hi. In Pasian in Ahab tua masiah a, a sem kumpite lak panin a, Ahab pen a hoih lo penpen, a gilo penpen kumpi hi ci-in ciamteh hi. Bang hang hiam cih leh, aman a zi in a milim bia in, tua milim biak pen aman a gamah tua milim biasak. Pasiante mate i, Pasian i kamsangte khawng aman that ziahziah maw? That ziahziah hi manin a Pasian in a amah pen migilo in ciamteh in a Pasian amah tungah lungkim lo hi ci. Ni khat ni ciangin a Elijah kiangah Pasian in bang ci hiam cih leh, Elijah aw, Ahab kiangah pai inla, hih thu va gen aw. I hong tung ding kumte ah maw, na gamah guah hong zu vet lo ding, tua khit ciangin daitui zong hong kawt lo ding hi, daitui zong kia lo ding hi, ci-in va gen aw. Kial hong tung ding hi, ci-in va gen aw, ci. Tua cianga amah Elijah pen tua Ahabte kiangah pai hi leh lau mahmah, bang hang hiam cih leh aman Pasian kamsangte that that ahih cianga amah zong kithat kha leh aman lau maw. In, ahi hanga aman bang ci hiam cih leh, aw, kei pai hin hi leng Ahab i a galkapte in kei hong man dingin kei hong that ding hi cih pen lau mahmah. Ahi zongin ah Pasian sawl ahih ciangah aman, aw, Pasian in kei hong sawl ahih teh, Pasian in kei hong kem in teh, ci-in ah pai teitei, lau kawmkawm in, ahi hang Pasian muang zaw ahih ciangah aman pai teitei maw. A pai ciangin ah Ahab in, Ahab kiangah tung ta, Elijah va pai in, tua leh Ahab kiangah tung ta. Tua ciangah Elijah in ah, Ahab aw, ka Pasian in hong gen hi, in nang Pasian thu mang lo in ah milim bia na hih manin ah na gamah guah hong zu lo ding hi. Tua kipanin ah, tua hong tung ding kumah na gamah guah hong zu lo ding hi. Tua ciangin ah daitui zong kia lo ding hi, ci-in ah va gen hi. Tua ciangah amah zong, Ahab zong heh luai ciangah a galkapte kiangah man, man o ci. Tua leh Pasian in ah Elijah kiangah tai o ci. Tua ciang amah zong tai in ah, Jordan gun kawm khatah maw, suang kawm khatah aman tua tengah tai dinga sawl, amah zong lau lua, tai, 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 tai. Elijah zong tai, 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 tai in ah tua ciangah a dang khawng tak maw, tua ciangah Pasian in ah tua suang kawm panin ah tui tui omsak in ah, tuate aman tui siang mahmah, cidamnate zong hoih ding a Pasian in pia maw. In tui dawn in ah tua ciang a Elijah kiang ah lunghimawh kei o, na an ding maw, vasate hong puaksak ning ei ci. Tua ciang a vasate hong pai, hong leng in ah Elijah a ding a et leh a kam ah vasate in an hong pia maw. An hong piak pen bread le sa khawng zong aman zingsang zong puak, nitak zong puak. Tua ciang a Elijah in, "Oh, Pasian in kei hong ompih hi ve e maw. Pasian in kei hong ompih lo hi leh Jezebel i galkapten maw, kei hong man dingin hong that ding. Ahi hang kei Pasian in hong kem in ah kei hong that kha lo. Tun zong vasate an hong puaksak. Aw, Topa, hoih lua si e kei tungah, kei i ka lung bang ahi a, Pasian hong ompih ahih manin ah bangmah lau nawn kei ning," ci-in ah aman i nuam mahmah in ah amah na lau nawn lo maw. Vasaten an a puak ciangin, aw, vasate zingsang a pai in an a puak ciang, aw, ka nuntakna Topa in i hong kem hi ve, manpha si e, ka nuntakna manpha si e, ci-in aman thei, a nuntakna a manphatna thei in na nuam mahmah maw. Elijah in hih ka nuntakna pen Jesu a dingin a man nei mahmah hi ci-in ngaihsun hi. Tua ahih ciangin eite zong maw, naupangte, i nuntakna ah a mawkmawk hi lo, i Topa a dingin manpha hi. I nuntakna Pasian in a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Launa haksatna i om, i tuahkhak ciang, i ci a nat ciang ahi zong Topa in hong kem den maw. Ina, in hih tuni-a i message maw, i tuni-a i gennop, i hih teng ka deihna ina pen i nuntakna sungah i Topa in i kitangsapna thei-in hong huh den hi, i Topa in hong ompih den hi cih tua teng ci ni ei maw, lungdam. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of famine and darkness and sore, still we are the voice in the desert crying, "Prepare ye the way of the Lord." Oh, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice as the year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. Oh, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice as the year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. It's the year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation.